jotno lamsugo laibo tei soya kare je dakti laibo kerengya ko dakti laibo kerengna bagai tei narok bai haklayo tei kichikcha laibo haina hai kerengoi tei ani life no sutlangai thanani somoi bongi tongka hanai tei jotno dakti soya kare life nai tongnai rok khajan tahu tei buksong mangno hai lamsugo tei ani viewers rok no tei sarik jorani sarik kaham tei tamrok khlai tongbai sabaigari tei haike no soya kare nai tongnai ani viewers rok no lamsugo ani sarik kaham tei nobar watui tini haino hai phaipinai tei nokho somchai phai tongo tei noni bagui no nokho somsajak tei belai khe hello guys beng thamakya tei nokho somsajak naimano narok iko tei narok bai saimaya tini bo current tongkhakai narok bai ano hai laibo kerengmano hai ke nobor wati phaipikai pisa 3 din dongni pore se narok malai phinai tei moni bagai wati phaya sekang narok bai kerengna bagai laibo kerengoi tongo tei jotono lamsugo sarik kahamni sanja jorani viewers rokno tei paiphlaimung khulumung chibai belai khe lamsugo tei hamjamung sarik jorani sarik kaham tei haino hai hor bongi sarik bongi phai tongo tei nogo thanani bagai tei bisi nonglak lamda swnai hinui khaklaikya tei jotono no sarik jorani sarik kaham tei khulumung chibai yaphari ani laibo lamsugo viewers rok beng tomai tongmaikya tei amsike nongni support nango tei hamjamung soya kare tei live khlai tongdi hai soya kare nai tongdi tei ani viewers rok no sarik jorani sarik kaham tei tamrok khlai tongbai sabaigari tei jotono no haino hai lamsugo viewers rok tei naroklai tamrok khlai tongbai sarik jorani hingke no narok soya kare live bo kerengoi tongkha tei tini bo nokho somsajak khe ba hakayo hordike wati phai buhang rok nobar phaikhyakhai tei narok bai malai phiglak tei malai ler thangbinai moni bagui jora tongsani no narok bai somoi tongsani no live bo kerengoi tei dakti ani viewers rok bai sarik jorani sarik kaham malai tei gobang viewers rok dakti live bo kerengna bagui jotono no khulumu tei chibai tei lamsugo live bo haino hai dakti kerengna bagui viewers rok beng komai tongbaikha subscriber rok tei ani support khainai khajani takhuk tei bukuksung tei ani senior tei ani junior tei kusu cherai rok no ano hai lamsugo sarik jorani sarik kaham viewers rok no rekha khlaio ani viewers rok jotono kaham no tongbaina tei miya o je tui nogoi tongmani mo pora tui plat wngthangmakya bwsai tongma jagao tei phono charge kwrwi tei battery bo kwrwi ni bagui video khlai maliya tei live khlai mangka mo current rok tongkhakai tei eba kwpal hamya wngwi nongno live bo phunugui maliya tei belai khe dukho kosto nangkha tei 3 din dhore current bo kwrwi tui rok bo thanda manliya phone bo charge ma khailiya tei haike no dukho kosto wngwi miya hor current tubuna bagui khub kosto khai request khaisuka tofano tui maliya belai dukho nangkha miya bo tei live bo phai maliya miya amsike dukho nangwi tini phungai kino 10ta baji nongkhorkha tei current tubuna thangwi digi o tubui bo phaikya tei moni bagui narokno belai no ano support khlai tongnai hamjakma rwi tongnai viewers rok no khulumu tei chibai sarik jorani sarik kaham tei haike no soya kare logi ri tongthokmani viewers rok tei nongni hamjakma belai khe nango tei paiphlaimung khulumung chibai nongno lamsago sarik jorani sarik kaham tei kha khlaio joto viewers rokni no kaham tongthok tei jotono no sarik jorani sarik kaham tei nongno video kaham khlai phunukmaya wngwi tongkha eba video bo khlainani taimaya wngwi tongkha moni bagui ani khajani takhuk tei bukuksung ani viewers rok no khulumu tei chibai yaphari ani live bo tabuksu jora dakti soya kare nai tongnai viewers rok no sarik jorani tei sanja jorani sanja kaham tei lamsugo live bo tei
jotono like share subscribe khaina ta pokbaidi viewers rok tei nongni hamchokma belai khenango norok kaisa comment khaisa di tei puti video naina musung tei jotono share ta khaina ta pokbaidi tei subscribe to khaina ni ta pokdi viewers rok tei norok belai khai oso hamchokmani support khaitongmani bagui ang nongno belai khe khulumu tei chibai tei sarik jorani sarik kaham jani viewers joto all viewers kaham tongthung tei je ani viewers tongo khakhayo onekta viewers ni digio tau sujora current thangyako tei bongni engo bo dakti current thangtong tei ang video bo kwrwngna bagui sarik jorani bitere current thangtong tei amsike hamjoma rwitongmani bagui ani viewers tei subscriber rokno sal bo thanda thangui tongkha tei nobor bo sailiya asuk tei khetawaro bo borok korikya haipana ang khaito ma tongnai karon ani video ang upload khaimaliya 3 din daira tei norok bai haina hailam sokna bagui tei nongni hamjokma tei support khlaina bagui tei manna bagui nongni logi manna bagui haino hai ang khe live bo kwrwngma tongo tei kha khlaio viewers rok ani nokho saka nugui mankhana ani saka digio tei haino hai nokho somchai phaitokha tei saimaya bufurjani wati klai reno tei saimaya ko taksuk jora tofano phayasak klaiyasak ang bo norok bai live bo kwrwngui thangnai hinui puitu khlaiyo tini phaikya je ang bo tini kaisa live khlai thangchinai je 3 din ang video kunu daimaliya just tarpore current bo kwrwi hinui tei kunu khlaimaya ang thangmani pore amoni bagui ang bo dakti tabu khelai bo ma phakya karon norok bo tini live bo kwrwngyakhai ang tei khana jodi noborwati phaithangkai net choli angkhai budi khelai bo phaipinai tei video upload khaimai angnai aboni bagui no ang dakti norok bai tabuk sukjora nogo thai ko viewers rok tei norok asuk hamchokma naidia nok ani sakao somchojak tei chumui kobonui tongo tei amsike nongni hamchokmani tei support khaimani bagui nongnang belai khe khulumu tei chibai tabuk sukjora ani viewers rok je live bo kwrwngyako bongno khulumu dakti live bo kwrwngdi tei ani chen live bo phai like subscribe khainani ta pokbaidi tei jotono comment kaisa khai sabaidi tei jotono no sarik jorani sarik kaham lamsugu live bo viewers rok tei nugui mankhana bo nogo thana bagui logisani tongkha tei nogo thanani digio no thangpinai tei kha khlaio jotono kaham no tongo hanui tei sarik kaham tei lamsugu viewers rok nokho somchai tongkha olokhe khari mangla mobile bo sithangnai moni bagui ang dakti musuk tlangui nogo thanani chengsaka tei norokno chayakari nang live bo kwrwngui tongnai tei viewers rok bai tei nongni hamchokmani asukei tei norok bo support khlainani ta pokdi tei like share khaina ta pokdi belai kheno nangmani important tei moni bagui ani viewers rok dakti nai views kwbang khaio 3 din je bonung tongano dakti ano dakti khai o views no plus point khlai riui tei ano nongni hamjokma belai khe mandana bagui kha khlaika tei surika tei jotono no sanja jorani sanja kaham viewers rok tei tamaro khlai tongbai sabai rinaro tei haikeno musuk khulukbai kha tei nogo thanani digio musuk bo lamrwkha chol haikeno thangchinai tabuk bono tui yang bonogo tei yago wati thopcha klai rikha moni bagui dakti no ma thangchinai ang seibo ta khaporomde hini sawaingo ang senunglia khaporomde thakana giri sare atha tokem toka pachira belai tei haikeno all viewers tei subscriber rokno lamsugu tei dakti chayakari nai tongnai wati si phai tongkha viewers rok tei moni bagui ma dosnai yang ti bahar pek sebelah yang di thangmai ang juta hai
Modal salah teh. Hai. Một thì bố mới chỉ tổng thứ ba. Có rất thông này cái. Cái gì nó có thông trong cả. Tìm như tao một bữa từ plastic lần thông cái. Thì tao sẽ ra abu khai cái đó này. Abu huru khana sih tu. Thì phải mang cái cho phải cha. Yang teh keran này. Cái cháu có ra thằng này kỳ sướng cái nó. Tommy, hai. Waktu itu thap buat trong kha biar truk. Thì giờ tao nó làm sao cô. Sarik jara ni sarik kaham. All viewers nó. Cái gì saman này ông nâng khai yang bảo system hard pe con. Đâu cả. Kita mulai kelas ini. Godok thai kepala godok biri zakha. Hard pack. Thì cà phê cái mai rồi mà thông hạt về cà phê cái thana tổng mà thằng này nhau ai nó có thằng tập à giờ tụi nó lại bo rồi cái này tụi nó bị sốc nó có thằng đồng cái cái sưng đấy một số nên thì cái làm à kamu ketemu guys apa lagi lagi kah apa mana mandar pun pungu saya pun cobain deh guys coba aja Nongkan awas hokingan naik ya guys saya kari naik dong aja tujuh teman lang sebuah di semua nambah waktu ini dikiwan tahu boh aste sering ini tunggu di wasok tujuh teman asal saya kari naik teman bagi lang sebuah di semua turi ke live boh setelah kelenjar apa rendah mana Tete na yan ako sa pinika. Hey!
Tinok seperti guys, to ang bontam sarana lagi. Nok ngai tong di tu tu. Sarana cabuk. Internet. Sorry. Kata kayak ada orang ke PC. Oh, tak musuh naik yang hebat sari ko. Pacar ka kinat. Guys, yak musuh na tabuk. Yak musuh tunggu, ini dia. Musuhnya kayu. Musuhnya hebat nih musuhnya pas kabar membela lengkap. Eko kolom plasiknya. Guys, nako sonjo za hanya hai. Oto ibu kanya naik tunggu. Wala sorry. Pena ko na sila balik sonjo itong waray tawon kanya has. Dakti. Ikalay niya yung hawa.